Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa khatimin nabiyyin wa afdalil khalqi ajma'in, sayyidina Muhammadinil amin, wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ya Fattahu ya Alim, iftah alaina fathan qariba. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala rahimahullahu ta'ala, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bih wa bi ulumihi fid daraini, amin. At-turuq ilallahi subhanahu wa ta'ala. Jalan untuk menuju kepada Allah Ta'ala banyak caranya, banyak dan banyak jalannya. Sebagian dari jalan-jalan kepada Allah tersebut antara lain, satu aja. Ujar para ulama, at-turuq ilallah bi'adad anfasil khalaiq. Jalan menuju Tuhan itu sebilangan napas-napas makhluk nang ada di alam semesta ini. Jadi banyak banar caranya itu. Di antaranya ini nah, satu di antara jalan menuju Tuhan. Pada waktu Nabi Adam alaihissalam sendirian di alam dunia, Nabi Adam merasa sadih dan merasa berduka cita nih Nabi Adam. Nah, melihat sidin sadih, sidin berduka cita, Allah Ta'ala Lalu Allah Ta'ala ni kasihan kepada Nabi Adam. Kasihan. Nah, agar Nabi Adam tenang dan tentram serta bahagia menghadapi kehidupan di dunia nih, nang asalnya nyaman di surga, nyaman. Apa handak tinggal sambat, apa mau ya tinggal sabut. Ini handak apa-apa paksa berapa-apa dulu. Nah, susah, sadih. Sadih. Lalu Allah Ta'ala nampakakan diri sidin nang mulia kepada Nabi Adam alaihissalam. Nang dinampakakan sidin bizuhuri ismihi, yaitu dengan menampakakan nama sidin di hati Nabi Adam alaihissalam. Jadi dinampakakan, dijahirakan, sehingga nang ada dalam ingatan Nabi Adam Allah Ta'ala haja. Ampih maingatakan kasadihan, ampih maingatakan kedukaan, nang susah hidup di dunia nih, ampih. Karena nampak sudah nama Tuhan di hati sidin, sehingga nang diingatakan sidin Tuhan aja lagi. Nah, lalu ampih ai sadih, gembira belaluan. Kegantiannya nih tanang, tantram. Dan Allah Ta'ala tampakkan namanya di bawah susu kiri Nabi Adam alaihissalam. Ini susu kiri aja. Tahu ya susu kiri sebelah kiri, mana jipai apa jipai? Sebelah kiri. Jipai apa? Nah, di bawah susu itu, maka tentramlah Nabi Adam alaihissalam dan tenang serta gembira. Ini disebut dengan latifatul qalbi. Nang di bawah susu kiri nih, itu latifatul qalbi, latifah al-qalbi. Nah, dari riwayat singkat ini kita ambil jalan, kita ambil jalan. Nah, kalau membaca bukunya aja. Tukar bukunya, baca seorang kan. Dan kita ambil jalan. Bunyi banyu nih miris di bawah. Masin dimatii kalau banyu limpas. Nah, panyabab, jadi di kisah nih Nabi Adam asalnya nyaman, nyaman, nyaman. Imbah itu diturunakan Tuhan ke dunia, lo susah, lo sakit hati ya. Penyebab urang gelisah, urang susah itu, ya tadi kada paasian Allah Ta'ala. Wala taqraba hadhihi syajarah, jangan memaraki pohon. Ni kada sakadar mamaraki lagi, mamutik ke buahnya. Kan kada maasi ini lawan Tuhan. Akhirnya dihukum dari nikmat kepada sengsara, kadakah gelisah, kadakah susah jadinya. Lalu nang menyebabkan urang susah itu sebenarnya, gelisah itu sebenarnya, iya, dosa. Amun kada handak susah, sakira happy tarus, bahagia tarus. Ini di satu sisi lah, di sisi lain, di sisi lain Tuhan menyusahakan itu bisa handak mauji. Bila inya lulus, naik pangkat. Nah, itu sisi lain. Ini kita nih kisah, nih kisah Nabi Adam, Pak. Nah, amun handak sanang jangan baulah dosa, sanang tuh. Bahagia tuh hidup nih. Nah, lalu dosa tadi. Nah, caranya, ubatnya, sekira jangan susah lagi, sekira tantram bahagia, tobat jalannya. Nah, ya Nabi Adam, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna. Tuhan, kami maaniaya, baulah dosa kami. Sama halnya menjalimi diri sendiri, Tuhan ai. Amun kada hampian nang maampuni, marahmati kami, lanakunanna minal khasirin. Tamasuk urang rugian kami, Tuhan ai. Nah, ini batubat jalannya. Nah, apa arti tubat? Taba yatubu taubatan nih, kambali. Nah, kambali. Kambalinya ke mana kambalinya? Kambalinya dengan zikir, mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jalannya. Iya, Nabi Adam nah dinampakakan nama Allah Ta'ala di bawah susuk kiri. Nah, lalu ingat tarus ya Allah Ta'ala. Maka jalannya, jalannya sekira tanang, tantram, dosa diampuni, kembali kepada Allah Ta'ala dengan cara mengingat sidin. Lalu pertanyaannya, kayapa maingat Allah Ta'ala? Sementara kada suah badapat, lah itu kan. Kayapa maingat Allah Ta'ala? Coba ya, maingatakan Allah Ta'ala. Maingat, maingat itu kan lawan hati nih. Maingat lawan hati, gawian hati. Mun muntung kan manyambat, manyabut. Nah, kayapa? Nang diingatakan itu bisa nikmat sidin. Bisa. Nah, untung jadi manusia, ada mai. Cara jadi binatang, jadi ham jua. Nah, itu misalnya. Tapi nah, ada kita pandir di sini, nang diingatakan, makanya kisah siang tadi, keberadaan Allah Ta'ala. Nang diingatakan kebersamaan Allah Ta'ala lawan di kita. Keberadaan Allah Ta'ala itu artinya wujudnya. Nang diingatakan sifat wujudnya. Nang diingatakan nih artinya keberadaannya. Itu nang diingatakan Allah Ta'ala itu ada, ada saurangan kada, ada mai, ada Allah Ta'ala menyertai. Jadi cuma nang menyertai itu bukan zatnya. Bila zatnya kaina anu am, jadi Hindu am, jadi Hindu. Baik, nang menyertai kita tuh apa? Sifatnya. Sifatnya itulah nang menunjukkan keberadaan Allah Ta'ala. Kita ambil kisah kembali aja nah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ini berataan ulahan Allah Ta'ala, ampun Allah Ta'ala. Nah, jelas nih, inna lillah, sesungguhnya kita ini berataan lillah, ampun Allah Ta'ala. Kada ampun kita kada. Nang di luar diri kita, di dalam diri kita, ni ampun Allah Ta'ala, kada ampun kita. Oleh karena kada ampun kita, kita kada memiliki. Kada memiliki artinya kada ada tuh, ya kalau kita artinya kada memiliki, kada ada. Kada ada kita artinya. Kada ada kita punya. Nah, sekarang kayak ini. Nang ngaran ampun Allah Ta'ala karena sidin nang maulah. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda, langit bumi Allah Ta'ala nang maulah, ampun sidin. Wa ma bainahuma, antara kaduanya. Diulah Tuhan jua, ampun Allah Ta'ala, kada ampun kita. Tuh, mun ampun kita diri ini nih, pabila maulah. Kada suah maulah, mamasan kada suah jua. Nah, Bapak, ampun Allah Ta'ala, lu kada ada punya, kita kada ada punya. Ampun Allah Ta'ala. Oh, jadi kaini. Ulun membuliki. Nah, di dalam Quran itu dikisahakan nih langit lawan bumi ini, Pak, asalnya satu. Satu asalnya. Imbah itu langit ini diangkat oleh Allah Ta'ala, nah, dinaikakan ke atas. Nah, iya ngarannya langit belaluan, nang di bawah ngarannya bumi. Otomatis langit nang diangkat tadi, nang diangkat tadi ngarannya langit, otomatis karena diangkat, maka antara langit lawan bumi diulah jua Allah, diulah jua antara kaduanya. Nah, angkat diulah otomatis taulah antaranya tuh. Nah, angkat asalnya satu nih, angkat. Nah, itu bahasa Quran kayak itu. Makanya langit bumi seisinya ulahan Tuhan. Nah, oke. Oleh karena ulahan Tuhan, ampun Tuhan, kada ampun kita. Sekarang kita nih, Pak, kita nih, Pak. Perbandingannya kayak ini. Kita misalnya maulah jembatan. Kita ulah jembatan, kita maulah kamar, atau kita maulah ini gawang main bal. Ada tihang, ada panggar. Gawang ngarannya. Tu nang kita maulah gawang. Nang kita ulah ni dua tihang lawan panggarnya haja. Maulah kamar, nang kita ulah dindingnya haja, ruangannya kita kada maulah. Gawang tadi, nah, ruangan gawang tu kita kada maulah. Gawangnya tu kada kita ulah, nang kita ulah tihang dua ni lawan panggarnya. Jembatan haja nang kita ulah, kolong jembatannya kita kada maulah, ya kalo? Amun jembatannya kita buang, kada ada kolong. Tihangnya kita buang, kada ada gawang. Dinding kamarnya kita buang, kada ada ruang, kada ada kamar. Maka kamar itu pada hakikat kada ada. Nah, itu. Karena ruang kamar tadi, kolong jembatan tadi, gawang tadi itu pada hakikat kada ada. Kada ada pada hakikatnya. Nang ada apa? Dinding kamar, nang ada jembatannya, nang ada. Artinya, kamar ini tergantung lawan dinding. Keberadaan ruangan kamar tergantung lawan dinding kamar. Bila dinding ada, ada kamarnya, ruangan kamarnya. Mun dinding kamarnya kada ada, maka kada ada kamar. Ya lah. Artinya, keberadaan ruang kamar tadi tergantung lawan dinding. Keberadaan gawang tergantung lawan dua tihang. Bila tihangnya ada, ada gawang. Bila tihangnya kada ada, kada ada gawang. Nah, itu ngarannya wujud muqayyad, wujud nang tergantung lawan keberadaan nang lain. Kita tergantung Allah Ta'ala. Adanya kita karena Allah Ta'ala ada maulah. Amun Allah Ta'ala kada ada, kita takdirakan nih, ada lah kita, kada ada. Lalu wujud kita ini tergantung adanya Allah Ta'ala. Maka pada hakikat nang ada dua tihang lawan gawang. Pada hakikat ruangnya, gawangnya kada ada pada hakikat. Nang ada pada hakikat jembatan aja, ruangan tu kada ada, kolong jembatan tu kada ada. Nang ada jembatan aja. Kolong jembatan tergantung adanya jembatan. Jadi, wujud muqayyad ngarannya kolong tadi. Nang wujud mutlaknya jembatan. Kita ni wujud muqayyad ngarannya, tergantung Allah Ta'ala. Wujud mutlaknya Allah Ta'ala. Maka pada hakikat nang berhak, wajib ada, pasti ada, wujud Allah Ta'ala haja. Maka wujud kita kan tergantung, maka kada pasti, kada pasti. Mumkinul wujud ngarannya. Nah, mungkin aja ada, mungkin kada ada. Sesuatu nang mungkin ada, kada ada, pada hakikat kada ada. Allah Ta'ala wajib bersifat wujud, artinya ada, mustahil bersifat adam, artinya tiada. Wajib pasti Allah Ta'ala bersifat ada dan mustahil Allah Ta'ala. Nah, tadi kan itu lawannya tadi nih. Wujud lawannya adam. Wajib Allah Ta'ala bersifat wujud, ada. Mustahil Allah Ta'ala bersifat adam, kada ada. Nang wajib bersifat wujud Allah, mustahil bersifat wujud makhluk. Mustahil bersifat kada ada Allah, wajib bersifat kada ada makhluk. Maka nang berhak sendiri haja nang ada beisi wujud, yaitu Allah Ta'ala. Lalu dingarani sifat nafsiyah. Mana wujudnya lagi? Wa inna ilaihi rajiun, dan sesungguhnya kita barataan bulikan ka Allah Ta'ala. Sebelum bulik, bulikakan badahulu. Nah, tutubat, bulikakan badahulu. Allah Ta'ala ampun sidin, bulikakan sidin. Nah, kada bisi kita. Sarah Allah Ta'ala ya lagi, nak turunakan, nak dibulikakan ka surga pulang. Ya kan? Bulikakan ka Allah Ta'ala, udah. Sanang toh, sanang. Jadi nang ada ni wujud sidin nih. Ayo, Pak, wujud sidin. Lalu bulikakan ka ampun sidin. Artinya wujud sidin mah ada, wujud surang kada ada. Wujud injerman aja, maka ngarannya wujud majazi. Lalu wujud hakiki nang sebenarnya wujud Allah Ta'ala. Wujud nang asli Allah Ta'ala. Ada kita nih wujud khayali, bayang-bayang, bayangan aja, khayal. Oke. Nang menunjukakan tadi keberadaan wujud Allah Ta'ala, sifat wujud Allah Ta'ala, nang artinya keberadaan sidin, itu nang ada, nang apa, memadahakan keberadaan sidin sih sifatnya. Satu sifat wujudnya. Tadi kebersamaan sidin lawan di kita, nang kita ingatakan sifatnya tadi, nang menunjukakan wujud sidin, kudrat iradat, ilmu hayat, sama basar kalam. Tuh ada sifat sidin di kita. Ya kalo? Nah, sudah, nah, itu nang menunjukakan keberadaan sidin, kebersamaan sidin lawan di kita. Nah, itu diingatakan. Mengingatakan lawan hati, maka hati jadi tanang. Kayak contoh, kayak penjajahan di Palestina itu sebutannya kada bahualan kada, kada bakalahi kada, tapi penjajahan. Di Palestina tuh penjajahan, kada nang bahualan. Nah, mun bakal bahualan kan sama nang banyak nang gugur, ya lah, banyak nang korban. Ini sepihak aja tuh penjajahan. Amun malihat itu ampian. Jadi ulun nih melihat, nah, kasangitan. Sangit melihat beritanya nih. Ulun baca doa, "Rabbi la tazar alal ardi minal kafirin dayyara." Tuhan, jangan dilihatakan lagi di muka bumi ini. Jangan dibiarakan lagi di muka bumi ini orang-orang kafir bertempat tinggal. Habisakannya. Oh, itu doa Nabi Nuh, doa Nabi Nuh ya, nang banjir itu. Aku lah banjir. Ada orang kafir aja nang kana, seorang gin kabanjiran. Cuma kasangitan lih, sangit. Tapi amun dibulikakan, nah, dibulikakan sudah. Bulikakan ai ampih tanang hati. Ini panas tadi, panas tadi. Melihat kekanakan matian. Ada nang hanyar sabulan 2 bulan melihat dunia. Mati kana bom. Nah, nang bemula ganal, ayo ampian jangan itu kucing aja kehilangan abut. Nih, ini anak nih kan manusia nih, ini manusia. Kan panas nih, panas melihat berita, menyaksikan berita nang kaya itu. Panas, lalu berpikir ai pulang nih. Jadi ujar kita Allah Ta'ala ini bukan kada tahu, tahu sidin. Sidin pulang ampun rencana, ampun ulahan deh. Oke. Nang ngaran ampun Tuhan tadi, sakahandak sidin ai. Sidin bukan kada melihat kejadian ini. Sidin nang sutradaranya, sidin nang maulah skenarionya. Sidin bukan kada mendengar doa-doa urang Masigit Haram. Khatib Masigit Madinah, ya Allah, Masigit Nabawi. Wah, seluruh dunia Islam berdoa di masjid, bukan kada tahu, kada mendengar. Tahu ai, mendengar ai doa mereka. Melihat ai nyaksiakan kejadian. Kenapa kada dilihatakan oleh Allah Ta'ala? Maka dilihatakan begini, terserah sidin ai buat sidin. Ya kan? Terserah sidin. Nah, cuma hikmahnya di sini apa dilihatakan nih? Nah, ulun Tuhan hendak tahu benar ya. Mana orangnya nih? Nang man lam yahtamma bi amril muslimin falaisa minhum. Mana orangnya? Nang peduli lawan, kan innamal mu'minuna ikhwah, bersaudara. Ayo, mana nang peduli lawan saudaranya? Nah, Tuhan melihat, hendak tahu benar ini. Lalu adalah reaksi di dunia nih, boikot aja. Wah, nah itu kan bahagian dari perjuangan, membela, membela perhatian, peduli lawan saudaranya nang teraniaya. Ndak mau senjata, mau senjata sana. Mana senjatanya? Mana nang belatih beisi? Lih, urang tank misalnya. Rudal, duitnya mana ke sana? Anak kawin aja lapah bepikir. Nah, alih, bapak kenapa? Addu'a silahul mu'min. Nah, doa senjata orang beriman. Oh, berdoa. Berdoa itu bukti tanda itu hendak tahu, tanda peduli, tanda perhatian lawan, dan lawan mereka di Palestina sana. Dan mau kada, sebenarnya kita terima kasih lawan buhannya. Tanpa mereka, tanpa mereka toh sudah dikuasai orang, hampir penuh, dikuasai penuh itu Palestina dan Masjid Aqsa. Tapi berkat buhannya, makanya kakanakan di sana kada hakun diadopsi. Mun buhannya habis di sana, siapa nang berjuang? Jadi kakanakan di sana tuh bertahan nak jadi mau berjuang aja. Dan orang kawin nih, lakian binian kawin di Palestina tuh niatnya apa? Hendak melahirkan pejuang-pejuang Islam niatnya. Jadi bila laki nih pernah katuju banar, aku seorang di empat jua. Karena itu pemuda. Jadi nang baik hari kiamat kaina ujar ulun, nah, dalam otak ulun paling banyak pun Palestina nang suhada ujar kaina, buhan suhada itu pun Palestina. Jadi itu nang banyak tuh. Maka urang sahid ini nih hampian. Tapi Nabi jua mengisahkan banyak suhada-suhada umat sidin itu matinya kada di medan perang, kada, di kaguringan matinya jua nih. Inya bisa urang mati sahid itu, nah, dahulu inya bisa mensapaati, manulungi kena hari kiamat urang-urang nang inya kahandaki, di antaranya keluarganya dahulu disapaatinya, itu untungnya kalau mati sahid. Nah, makanya kita berdoa segera mati sahid. Makanya kita berdoa segera mati hari Jumahat atau malam Jumahat, nyaman mati sahid, nyaman menyapaati. Nah, memberi syafaat lawan keluarga khususnya 70 nang disapaati. Ya lah. Dapat jatah atau mensapaati 70 orang nang inya mau di antara keluarganya atau kakawanannya. Tanpa mereka udah lawas dikuasai orang Masjid Aqsa, udah lawas. Nah, makanya tarima kasih lawan buhannya. Tarima kasih. Tanpa buhannya, di mana maandak muha bubuhan kaum muslimin di dunia ini? Di mana muha dikuasai orang anu Masjid Aqsa. Jadi tarima kasih artinya lawan buhannya, kada mun kasihan lawan buhannya, kada perlu dikasihani, buhannya ka surga dah, ka surga. Ini nih cara mandang nih, cara mandang. Kan Allah Ta'ala bukan kada tahu, Allah Ta'ala bukan kada malihat kejadiannya, Allah Ta'ala bukan kada mandangar rintihan ratapan doa-doa kaum muslimin nang paduli lawan marika. Tahu ai, tahu banar lah, tahu sidin nang maulah kisah dan sidin jua sutradaranya. Kan kita tadi innalillah wallah ta'ala, boleh kan bedahulu. Jadi napa kita hidup di dunia nih? Wara manjalanakan, wara apa, kisah apa, memaranakan kisah nang diulah sidin. Memaranakan banar, ikam jadi syahid lah. Nah, itu ya Allah. Nah, nang bubuhannya itu nang kana sumpah itu jadi musuhnya. Itu memang memaranakan aja. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dan sidin nang sutradaranya nih. Ikam jangan-jangan ikam tuh, ikam nih jangan maulah macam-macam. Sudah, jadi kada kawa kita keluar dari skenario nang dibuat oleh Allah Ta'ala sudah, he. Bila kita, karena kita sebagai pemeran, jadi berusahalah jadi pemeran nang terbaik. Nah, itu pak. Lagi, nah, apa nih kita nih berperannya sebagai mujahid, mujahid nang terbaik. Mun iblisnya berperan sebagai penjahat nang hibat ja, ya Allah. Sebagai aktor jahat nang terbaik itu iblis sudah, sudah. Coba tanang kada? Tanang bah dibulikakan ka situ, ampih panas, ampih. Oh, wara kisah wara kita nih. Coba memaranakan kisah nang diulah sidin. Coba kita, misalnya kita nih ditarik urang jadi aktor, jadi pemain film. Ya lah, nah kisahnya kayak ini, ujar nang maulah kisah nih. Ikam kadada kisah, ikam kadada. Memainakan ja. Imbahnya, nah, ujar sutradara kayaknya, kayak ini nah. Anu madai sutradaranya. Nah, ini kan kisah di dunia nih, Allah langsung nang sebagai sutradaranya. Kada boleh keluar dari nang di skenario ini. Sudah. Mbah tuntung film, ada lagi kisah kita di situ, ada lagi. Apa? Nah, sama tuh. Kita di alam kada ada kisah kita, nah ini semuaan kisah Allah Ta'ala. Kan kisah hidin semua. Kisah wujud sidin, kisah keberadaan sidin. Tenang hati Nabi Adam. Nah, ini jalan, jalan. Nah, berarti jalan untuk menuju Tuhan. Jalannya napa? Kembaliakan semuaan ke Allah Ta'ala. Lalu kita nih menjalani kisah aja, memerankan kisah yang disusun oleh Allah Ta'ala, dan Allah Ta'ala sendiri sebagai sutradaranya. Tadi kita kan kalau apa-apa, dari terjadi ini jalan jua. Nah, bila kayak itu tuh, tenang hati nang tadinya gelisah. Amun kahandak bulan Maulud tadi udah bakawinan kita. Sekalinya kan ya sesuai kahandak pula. Jadi, ai, bulikakan ke ampun kita itu, bulikakan karena ampun ulah kisah, ya, bulikakan sudah itu, Pak. Nah, itu jalan jua menuju Allah Ta'ala. Itu yang pertama dari kisah Nabi Adam ini. Bulikakan, katuju membulikakan. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Tuhan katuju banar lawan urang nang betubat. Apa katuju bulikakan tadi? Allah Ta'ala aja dibulikakannya, damai, tanang. Bisa ini? Bisa ya, Pak? Nangapa kah? Nangapa kah? Bulikakan. Itu, Pak. Bila diturutakan, nang hati panas, ya panas lah. Aku tulak ke Palestina tuh. Majelis tinggalakan. Tulak-tulak ke Palestina. Habisnya di mana tulak? Ai, bahilang. Bahilang tuh. Mun tulak kan ada, oh, masuk. Oh, masuk, bahilang tuh. Maka handak tulak, bahilang. Beh, Seikung gin. Seikung gin udah hilang nih, tak. Turunakan bubuhan Habib Umar. Jadi turunakan ya. Bubuhan Habib Lutfi, jadi turunakan ya lah. Dia pang bagagana di Susah jua kita nih. Nah, ya situ kisahnya nang wani mamajahi api neraka. Turunakan lah itu. Nang sanggup mi'raj 70 kali beda Allah Ta'ala, ya lah turuni, turunan guna itu. Nang real-real aja kisah tu ya. Ada bisa nang halu-halu aja di kisah. Ya, ayo pang, turun pang, pajahi api neraka. Bungkam tu bom tu, nuklir urang tu. Mau tidak, kada usah bekisah nang pina nang halu-halu aja tu. Kalau nang real aja, nang ada-ada aja, nang biasa aja, nang mudah diterima. Kaina bini, kaina mun mengisahakan nang di luar kamera ni, pokoknya masuk dalam kamera apa. Ya, jadi kaina ini di kaina Allah Ta'ala maitihin ini. Kaina mun sudah kameranya tutup, nah sudah kaya kaina. Ini ketawa. Imangnya udah dimatii kamera, kada masuk ka dalam rakaman Allah Ta'ala. Semuaan direkam kita nih. Nah, tu jalan nang pertama, rancaki membulikakan itu, Pak. Mun baca bukunya, ada dapat jalannya. Nomor dua, tajam dah. Nabi Ibrahim alaihissalam mencari Tuhan nang sebenarnya. Di jalan masuk nih, ayo mencari Tuhan. Jadi kemana kemana Nabi Ibrahim ini berjalan. Bulan dilihat, matahari dilihat, bintang nang berkilau dilihat, pohon-pohonan nang ganal-ganal dilihat, berhala nang ganal dilihat, dan berhala nang halus dilihat nih, semua dijadiakan Tuhan oleh Nabi Ibrahim. Ini saku Tuhan matahari ini, bulan ini saku, bintang ini saku, nang berkilauan Tuhan, semuaan dikira Tuhan. Namun semua dilakukan oleh Nabi Ibrahim tersebut tidak dapat menenangkan dan menenteramkan hati dan pikiran sidin Nabi Ibrahim nih. Artinya lain nah, lain Tuhan. Kada mau matahari pajah, Tuhan pajah, bulan bekilup mbahnya subuh ada lagi, lain Tuhan. Itu, Pak. Nah, jadi ini pencarian Nabi Ibrahim ini kada tanang, membuat kada tanang, kada tantram wan hati sidin. Nah, akhirnya kemudian datang kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Napa? Yaitu dengan menampakkan dirinya yang mulia. Bizuhuri ismihi, ialah dengan menampakkan Allah Ta'ala akan namanya. Napa nama Allah nih? Kepada Nabi Ibrahim. Maka berkata Nabi Ibrahim alaihissalam, lalu mun sudah tampak itu, ya tanang tadi. Nah, kita ambil hikmah lainnya di sini. Jadi ini kita lanjut kisah. Setelah dinampakkan oleh Allah Ta'ala Nabi Ibrahim nih namanya, kaina di bawah susu kanan. Anu, tanang nang tadinya gelisah, oh ini pang kalinya nang Tuhan sebenarnya, nah, kan eta. Nah, lalu Ibrahim, maka berkata Nabi Ibrahim alaihissalam, apakah ya Allah tanda-tanda dari kebesaranmu terhadap hamba ini? Kan di Quran itu kan ada dikisahkan, artinya Tuhan, kaifa tuhyil mauta, kayapa hampian menghidupakan orang mati, orang Tuhan itu kan bisa menghidupakan orang mati kaina hari kiamat nih. Imbah matian, ya Allah, kiamat nih kaina hari berbangkit kan dihidupakan nih. Nah, mun pian Tuhan, Kan kaya apa membuat hatinya ampian mahidupakan. Lalu ujar Tuhan, kan kada percaya kah Ibrahim, aku Tuhan. Awalam tu'min, apakah ikam kada percaya? Ujar Tuhan di Quran tadi kisahnya. Jadi ujar Nabi Ibrahim, kada, mun kada percaya. Walakin liyatma'inna qalbi, nah, sekira tanang hati banar ai, melihat menyaksiakan kuasa ampian mahidupakan orang mati. Nah, itu, Pak. Handak menenangakan hati. Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, "Wahai Ibrahim," artinya mun handak tahu nih, handak melihat kaya apa aku mahidupakan orang mati, ambil ampat ikor burung, kemudian putung-putung ampat ikor burung teh, sumbali, kumpulakan, wahai Ibrahim, bulu-bulunya kumpulakan jadi satu, daging-dagingnya, tulang-tulangnya, dan darah-darahnya aduk jadi satu, kumpulakan. Serta letakakan, wahai Ibrahim, ke atas gunung. Jadi andak ke atas gunung ini, nah, udah diaduk jadi satu tadi, ampat ikung burung. Apa ngarannya kita ngarani ampat burung ti? Abdul Awal, Abdul Akhir, Abdul Zahir, Abdul Batin. Ngaran ampat ya kalo. Barat mun itik, ulun kada tapi banyak ngaran hafal, ngaran nama-nama burung. Jadi mun itik nah bisa itik angsa, itik jerpon, itik sagagak, itik saratian, kawa ampat lih. Ulun mun burung kali menyambat nah, ulun kada tapi tahu ngaran burung. Nah, itu aja tadi ampat burung. Nah, ini kan disebutakan di sini napa ngaran burungnya. Nah, kita ngarani Abdul Awal, Akhir, Zahir, Batin, ya Allah, Abdul. Nah, pas ampat. Jadi, kemudian, apa ngarannya, dilakukan oleh Nabi Ibrahim apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada sidin. Jadi ujar Allah Ta'ala lawan Nabi Ibrahim, "Panggil Ibrahim satu per satu." Maka dipanggillah oleh Nabi Ibrahim satu per satu. Ujar Nabi Ibrahim, "Abdul Awal." Wah, burungnya tadi nah, terabang mulai gunung tadi, maka sudah diaduk jadi satu. Jadi ngarannya Abdul Awal, tarabang Abdul burung tadi. Ngarannya Abdul Awal, lengkap bulu, daging, kulit, lengkap. Tuhan malihatakan, jadi lain itu Nabi Ibrahim melihat kuasa Tuhan, sama Rasulullah melihat kuasa Tuhan, ya yakin banar tuh ada kita nih kada kawa melihat, kada melihat, kada kawa melihat kuasa Tuhan, kada kawa melihat kita nah ini, ya tahijab ngarannya. Ada Nabi Ibrahim bisa dilihatakan, tabuka hijab. Ada kita nih maitihi, maitihi, maitihi kuasa Tuhan nih di awak nih atau di alam semesta. Ah, kada kawa kita nih melihat. Ini kada kawa. Padahal jelas banar. Kada kawa, itu pang kisahnya tahijab. Kada kawa melihat kuasa Tuhan. Ada Nabi Ibrahim, Rasulullah dilihatakan kuasa Tuhan, iya nang yakin. Ada kita inya kada kawa melihat, lalu kada tapi yakin. Ada amun kada yakin, yakin aja pang, cuma kada tapi yakin. Buang gair keyakinannya, karena kada melihat pang lagi. Gitu. Lalu, maka datanglah keempat ekor burung tersebut dengan mengata, "La ilaha illallah." Abdul Awal, abang. Abdul Akhir, abang. Ujar Nabi Ibrahim, Abdul Zahir, abang. Abdul Batin, datang pulang habis. Di atas gunung tadi, nang diaduk daging, bulu, tulang, sampai darah-darahnya. Maka empat burungnya tadi pulang, nah, berucap, "La ilaha illallah." Apa ngarannya? Demikian juga Allah Ta'ala menampakkan dirinya yang mulia dengan menampakkan namanya Allah, Allah di bawah susu kanan kepada Nabi Nuh alaihissalam, sehingga tenang dan tentram Nabi Nuh alaihissalam. Ini disebut dengan latifatur roh. Nah, latifah kalbi, latifah roh ngarannya, di bawah susu kanan. Nah, ini japai-japai ada susu, nah, di bawahnya itu. Nah, ini jalan jua, jalan menuju Tuhan. Nabi Nuh nih. Nabi Nuh nih, anu, sakit hati, sakit hati. Berdakwah kada tanggung-tanggung. 500 tahun berdakwah. Iya tuha, nang umpat sadikit, nang beiman sadikit, sakit hati jua ya kalo. Cuma kada berhasilkah Nabi Nuh, jemaahnya sadikit? Keberhasilan itu bukan dinilai dari banyak sadikit. Banyak kada paasian. Itu kada berhasil. Biar sadikit, tapi paasian. Wan Allah Ta'ala nih, paasian. Nah, nih, itu nang berhasil dakwahnya. Bukan masalah banyak sadikit. Jaka tidak, berarti Nabi Nuh kada berhasil. Artinya, dakwah sidin, iya, Nabi sidin. Jadi, ya lah. Akhirnya, karena sakit hati Nabi Nuh, dia nang berdoa, "Rabbi la tazar 'alal ardi minal kafirin dayyara." Allah, lawas jua berdoa nih, jadi kabulakan Allah Ta'ala. Dikabulakan lah Allah Ta'ala, cuma proses dulu lah. Nah, berarti kena Allah Ta'ala kubanjirakan saalaman nih mulai. Karena ikam pang berdoa jangan ada lagi orang kafir. Jadi kubanjirakan saalaman. Cuma handak kaya ini, inti doa terlalu harat. Kaharatan doa. Nah, jadi berdoa itu bisa sadang nih. Kaina ngalih. Ngalih. Tuhan, sugihakan Tuhan ai. Maka beda lagi kasugihan nah ini setelah ulun moyok ini ya sugih banar artinya. Nah, ini prosesnya panjang dan berat ya kalo. Sanggup kada? Itu pang gitu nah sanggup kada usah gin minta nang kada kaharatan. Sama Nabi Nuh tuh, namun itu prosesnya anu beulah kapal makan kam hai, sekian orang beriman aja nang di dalam kapal, nang kada beriman ya tinggalaman kena. Kapalnya ganal makan. Nang beiman di ikam binatang, binatang nang beiman nanti lawan dakwah Nabi Nuh masuk akan semua. Kan banyak proses, buah juga betul beulah kapalnya. Ayo, siapakan papan, siapakan papan, dan papan itu dari pohon-pohon nang ganal. Mana pohon-pohonnya? Ya tanamlah dulu. Nah, iya mana nama panjang kisah nih, panjang kisah Nabi Nuh atau prosesnya sanggup kada? Tidak usah berdoa nang kaya itu anu ha. Tidak. Tapi Nabi Nuh orangnya ya kalau sudah rata itu gin. Macam panjang kisah. Ada orang gila Nabi Nuh. Ulah kapal ganal di tabing ya kalau diirai orang, diulah orang puisi kapal. Nah, Nah, akhirnya bersih seorang kapal dikarik buhannya. Nah, terus soalnya nang bakas kotoran tadi jadi tawar penyakit kulit. Nah, apa jadi dikarik buhannya ini bersih kapal dikarik buhannya kulai buhannya nang kotoran tadi kotoran seorang juga kulai buhannya kakuring wages kuring. Nah, itu cara Tuhan untuk membersihkan kan ya Nabi Nuh. Nah, lalu akhirnya ya sesuai permintaan Nabi Nuh tadi. Orang-orang kafir kada ada lagi ditenggalamakan. Memang ada orang beriman aja lagi. Nah, cuma imbah Nabi Nuh ini ya camuh pulang, camuh pulang. Karena memang kaya itu sudah. Dan semua itu memang kisah nang diskenario oleh Allah Ta'ala. Nah, diambil dari sini kisah nih. Kita nih kada tanang mun belum dapat. Itu tadi Nabi Ibrahim kada tanang mun kada terdapat Tuhan lagi. Mbah terdapat Tuhan tanang. Nabi Nuh kada tanang mun kada buhannya ditenggelamak anu dihabisakan. Ya Allah, mbah terjadi banjir hanyar tanang. Itu. Artinya di sini Urang itu kada akan tanang mun balum mandapatakan nang dimaunya. Balum dapat lagi kada tanang. Nah, nang misalnya urang barabut cinta kah, yalah, kada tanang lagi marabutakan. Kalau belum bisa aku mendapatkan, oh iya. Oh, gadis manis yang menjadi rebutan. Sungguh mati aku jadi penasaran. Sampai mati pun akan kuperjuangkan. Amin, Rhoma Irama tahu nih ditariknya nih, lan nih. Ditariknya nih. Kada tanang amun kada dapatnya, ya kalo? Nah, itu tak kada tanang pang. Jadi nang diganangakan ini, nang diganangiakan ini nang handak nang dirabutakan tu pang. Nah, Nabi Ibrahim kada tanang tu pang amun kada tadapat Allah Ta'ala. Nabi Nuh kada tanang tu pang mun kada kabul doa sidin. Nah, ada bisa jua urang barabut, rabut jabatan, kursi jabatan. Jadi, kada tanang inya amun kada inya nang manduduki jabatan itu nah, manduduki kursi itu nah inya. Kada tanang mun balum dapat. Atau misalnya urang barabut tender, tender proyek. Nah, inya nang mamanangakan, hanyar tanang. Amun sebelum itu kada tanang inya. Nah, hingganya tadi artinya kada tanang amun kada dapat lagi nang dimau nih. Nah, lalu caranya sakira tanang. Kaya apa sakira tanang? Lalu kita upayakan nah, supaya nang kita mau tadi kita dapatakan. Handak pintar, upayanya sakulah, handak pintar. Diupayakan. Handak alim, mangaji. Handak sugih, bausaha. Handak surga lah, baibadah. Aku ja, amun ditakdirakan Allah Ta'ala masuk surga, biar aku kada basambahyang puasaan, masuk surga ai. Iya, iya, itu gin basambahyang puasaan. Nah, sekarang kita ambil contoh urang tuh. Mun kita ambil contoh, mun kaya itu cara, ayo ikam jua kada usah bausaha lah. Mun Allah Ta'ala manakdirakan ikam sugih, biar ikam kada bausaha, sugih ai. Cubakan jua, cubakan jua. Hakun kada, tapi sembahyang puasa kada, tapi usaha bahimat. Nah, tuh lain itu. Ini yang ngarannya hakikat tasalah, mengamalakan ilmu hakikat tasalah. Aku ja amun kada, amun ditakdirakan Allah Ta'ala sugih, biar kada bausaha apa, sugih ai. Cubakan, jangan bausahaan situ. Guring haja kaya kucing. Ya Allah, mana urang. Ayo lah, sugih kada kira-kira, sugih kada. Nah, demikian jua kira-kira masuk surga kada, jangan di puasa, sembahyang puasaan. Ya Allah. Anu, sembahyang puasa kada, tapi marampuk menjuntan jadi. Nah, uang itu. Nah, bukan itu, nang, cuma bukan itu pang artinya nang menyebabakan urang masuk surga, bukan itu. Menyebabakan urang masuk neraka, nang menyebabakan urang masuk surga dan masuk neraka, napa? Ridha, rahmat tadi, dan murka Allah Ta'ala. Biar baibadah mun dimurkai oleh Allah Ta'ala, ya Allah. Kawa lah mamasukakan ke surga ibadahnya? Kada, ya Allah. Kada, makanya rahmat pang. Itu kaina itu. Rahmat tu kaina ni nomor 5 nih. Kisah rahmat. Kisah Nabi Muhammad. Ini paling gin nomor 2 malam ini. Nah, caranya tadi, amun handak kah, mun handak mendapatkan sesuatu nang kita inginkan, itu upayaakan. Mengupayaakannya, lihat, tunjukkanlah dengan amal perbuatan. Sekarang kita handak badapat Allah Ta'ala. Ya lah, nang makrifat Allah Ta'ala. Handak baanu nih, gitu tuh. Lalu, upayakan itu, upayakan dengan amal perbuatan. Ujar Allah Ta'ala, "Faman kana yarju, faman kana yarju liqa'a rabbih." Siapa handak badapat lawan Tuhan, "Falya'mal amalan salihah." Baamal lah. Handak badapat Tuhan, baamal, amal saleh, amal nang baik. "Falya'mal amalan saliha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Dan jangan menyekutuakan Tuhan di dalam beribadah. Baamal saleh, baamal. Cuma jangan kaina menyekutuakan Tuhan di dalam baamal saleh tadi. Jangan menyekutuakan Tuhan. Ini apa nih? Jalannya, jadi jalan nang di sini, anu, handak manuju Tuhan, kalau nang pertama tadi dengan mangambaliakan, coba, ya lah. Nah, jalan kadua, nah ini, anu, mahindari manyakutuakan Tuhan. Jalannya. Kalau tadi mangambaliakan, ni jangan manyekutuakan Tuhan. Falya'mal, handak badapat Tuhan, falya'mal amalan salihah, baamal saleh. Dan jangan manyekutuakan Tuhan di dalam amal saleh, di dalam ibadah tadi. Jadi amal saleh, amal, ada amal zahir, ada amal batin. Nang zahir ya nang biasa lah. Sembahyang, puasa, itu amal zahir. Bajakat, basadakah, bahaji, baumrah, dan sebagainya, itu amal zahir. Itu ibadah tuh, ibadah. Cuma jangan sampai menyekutukan Tuhan di dalam beribadah. Itu amal zahir, amal zahir. Amal batin, nang ngaran amal saleh itu nah. Bila kita memandang alam semesta dengan pandangan batin, alam semesta ini kita pandang tu wujud Allah Ta'ala. Itu ibadahnya tuh, ibadah. Kada nang sembahyang puasa haja, itu ibadah. Wah, ibadah ngarannya amal batin. Amal batin. Kada nang harus di masigit lah. Kada nang harus duduk di pasahapan sajadah baibadah tuh. Artinya kan di luar masigit, kada di sajadah pun bisa baibadah. Bisa baibadah. Bila siapa nang memandang alam semesta nah ini, apa haja nang disaksiakannya, dipandangnya sana dari alam semesta tadi. Nah, inya memandang semuaan kejadian di alam semesta nah ini, itu misalnya nih gawian Allah Ta'ala atau pandangan batinnya. Iya, ibadah sudah. Itinya ini Tuhan. Tuhan, ngaran Tuhan ampun ulahan. Sakahandak sidin nah. Tumat ai jua Tuhan handak nang maluluh lantakakan buhan Israel tu, sidin ampun kisahnya mana. Nah, kan semuanya kan membulikakan, membulikakan. Jadi amal ibadah tuh ngarannya amal ibadah batin. Kalau sembahyang, puasa, misalnya bersilaturahmi ke keluarga, itu ibadah jua, itu ibadah zahir ngarannya. Dan jangan menyekutuakan Tuhan di dalam beribadah. Nah, pulang seorang sembahyang, sembahyang puasa, tapi di apa yuk? Aduh. Sembahyang ai. Wayah, wayah di rumah mintuha. Wayah di rumah mintuha pina rajin ka langgar. Inya parak lawan langgar. Giliran di rumah saurang, betatai lawan masigit, kada cungul-cungul, kada cungul-cungul. Nah, ini ngarannya baibadah ka langgar, sembahyang berjamaah, Karena mintuha, ya kalo. Ini ngarannya menyekutuakan Tuhan dalam beribadah. Nah, tahu pian mun ibu-ibu nih? Ujar ulun siang tadi, HP kawa manukar, hakun handak membaca siang malam, maka jam-jaman, hakun aja. Nah, main HP rami apa? Coba pang julung tukar Quran, tukar nah Quran lawan terjemahnya. Quran lawan terjemahan, jadi dibaca Quran tuh nah. Jadi tahu isi Quran, kisahnya paham, dan baca terjemahnya. Jadi jaka dibaca 5, 10 ayat, nah imbahnya baca terjemahnya, tahu. Oh, bila kan setahun kan hanyar tamat, kada apa-apa. Tapi hari-hari, hari-hari ba-HP apa? Sanggup ha membaca nang jam-jaman baca kali. Nah, Quran maka kada kawa. Kada paham ini, kada paham di Quran maka kada kawa. Coba baca nah, membaca Quran ini, membaca Quran 3 bulan. Hanyar tabuka Quran 3 bulan. Ya, tabuka. Kada ingat lagi, ingat mana semalam. Ingat mana semalam nih batasnya. Ingat 3 bulan. Hanyar tabuka. Ada nang setahun hanyar tabuka. Nah, badabu, badabu Qurannya di atas lamari. Tuh gin kada tamat jua. Baca Quran kada hatam jua bulan puasa nih. Nah, coba paham. Nah, bila hampian ya saban hari membuka Quran, tuh nang berhasil. Berhasil, tuh ngarannya nang berhasil, dakwah nang berhasil. Nah, nukar HP kawa ha, nukar Quran terjemahnya kada kawa. Nah, jadi handak berhasil anu malam ini, nih kajian kita malam ini, isuk menukar tuh Quran nang berterjemah. Ai, HP kawa menukar, tukar Quran, nyaman paham, ini kada paham, Quran kada paham. Kada tahu apa artinya. Jadi asa kira tahu artinya, nang nukar Quran nang berterjemah. Ini nang ada di Indonesia ini sudah inya mengikuti terjemahan Departemen Agama sudah. Baca, kada usah dipahami, inya paham saurang aja. Nah, baca, buhannya pang paham ha. Buhan nang kada Islam tuh mengkaji Islam melalui Quran. Paham aja inya terjemahannya, paham ha. Paham aja. Nah, baca, kada suah tuh, kada suah apa. Sudah kada tamat membaca Quran, jauh lagi nang mulai awal sampai akhir 30 juz tuh tahu kisahnya. Nah, handak tahu iya baca terjemahannya. Cuma baca dahulu. Dibaca jaka 5, 10 ayat tadi. Nah, kaya ini napa nih kisah nang apa nih? Ah, di Quran. Nang kaya nang ulun bacakan tadi. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Tahu kisahnya ya kalo? Amun ada terjemahannya. Nah, itu. Asa kawa jua tatukar Quran beterjemah nih. Mun saban ikungan diisi HP, makanya. Lih, Quran terjemah ada, ada diisi. Di mana handak paham? Jadi saban hari-hari membaca, setahun kah hanyar tamat, kada apa-apa. Yang penting Quran dibaca hari-hari. Biar nang 5, 10 ayat ha. Berarti makan lalau terasa nanti ingat lagi mun dipandir. Oh, lalu hampian membaca ai, manukar ai Quran. Nukar Quran ya. Nukar Quran ke pasar, Pasar Kumam. Hari malam Kamis, nukar Quran beterjemah. Jadi baca ai. Kayaknya tetamu lawan kawan. Tetamu kawan sama jis. Kayapa? Anu, nukar hudah Quran nang beterjemah. Ada aja nang saikong, nah, ulun nangguh dulu nih, nyata parai. Parai. Tapi tatukar aja. Aku gin, aku nukar aja, imbah nang malam semalam tu menukar. Nah, apa sudah berapa, anu, ampat lima lambar udah main baca tarjamahnya ya, tahu kisahnya. Nah, bere nih. Bere nih. Nah, baca Quran aku baca jua, artinya sesuai instruksi. Hanyar aku baca terjemahnya. Nah, ini jadi ampat lima lambar jua, parak udah dapat sahajus nih aku membaca terjemahan urang, urang. Itu ngarannya apa? Itu ngarannya apa? Urang kan ada betakon, kan ada seorang bekisah, napa ngarannya itu? Nah, itu ngarannya manyakutulakan Tuhan dalam beribadah. Tadi beribadah tadi baca Quran tadi. Hanyar baca terjemahnya, jadi tahu nang dibaca. Surat Tuhan nih, Tuhan mengirimi surat melalui malaikat Jibril. Ya, kita baca surat Tuhan, baca HP tadi apa aja, berjam-jam. Apa nih, siang malam tuh. Surat Tuhan kada hakun membaca. Nah, baca terjemahnya. Nah, itu ibadah, tapi imbahnya bekisah. Bekisah bere. Nah, lalu, nah itu teh, tuh artinya bukan karena Tuhan lagi, tapi karena kawan, misalnya bekisah lawan kawan, Pak. Maka kaina hari kiamat, ambil saja Tuhan. Pahala ikam nang hatam deh, ikam membaca Quran lawan terjemahnya. Jadi dibacalah, nah dibaca dulu jangan berenai. Muntung kan, membaca Quran tuh lawan muntung dan kedengaran suara. Berenai. Kaya baca kitab, kaya baca buku. Berenai. Ya, kada deh itu baca Qurannya ada lawan muntung. Nah, itu nang ada nilai ibadah. Soalnya baca terjemahnya tuh ada nilai ibadah jua, baca terjemahnya. Tuh, bahasanya lain baca Quran, lain tilawah, lain qiraatul Quran, tapi mutalaah Al-Quran jadinya. Mutalaah dihitung beribadah jua. Jadi ibadah santri, ibadah kiai, tuan guru, ibadah buhan habib itu membaca Quran, membaca, menalaah kitab itu nah, menalaah kitab itu ibadah jua. Buhan para ilmuwan deh nang ulun maksud. Itu ibadah semalamannya baca kitab aja nah. Ya Allah, menelaah kitab itu ibadah aja dihitung oleh Allah Ta'ala. Seperti yang dijelasakan oleh Imam Ghazali di dalam Ihya sidin. Itu karena Allah Ta'ala. Kaina hari kiamat, ambil aja itu Allah Ta'ala. Ambil aja situ. Ikam tadi beribadah, ikam beribadah, ikam ke masjid ka langgar, inya di rumah mintuha, karena mintuha. Nah, itu kada, itu ambil mintuha itu. Tapi ikam nang kawa ke masjid di rumah ikam, itu nang kawa diambil ibadah sembahyang berjamaahnya. Mun nang pas di rumah mintuha tu parai, aku ada menjulungi jar Tuhan, ambil ja lawan mintuha ikam. Jadi tagihlah situ mintuha. Ada harapannya kawa hari kiamat menjulungi pahala mintuha, kada kawa. Jadi ujar ulun jua meniru Allah Ta'ala nih. Tapi umpat di kapal Idrisiyah, tapi nang diagur-agurakan, nang dipuja-puja kapal urang, kapal urang, katahuan ulun, tajun nih, julun lah, nah, tajun pada kapal nih, ya kan, biasanya sama tuh. Nih, ya Allah. Jadi mun ujar Ustaz Junaid, ya Allah, artinya biar kapal halus tapi amun saurang begana-ganal. Artinya bangga-bangga lawan nang ganal kada ampun saurang jua, ampun urang. Itu. Jadi banggalah, berbanggalah, bersyukurlah dengan nang kita punya. Bisa ya, mun kita bersyukur, bisa ya Tuhan handak menggenaliakan. Nang kadua, nah, pas aja mudah lih. Nah, nang katang terakhir, pang anu, urang manyakutuakan Tuhan dalam baibadah itu inya ada wujud di dalam baibadah. Wujud kaganduan. Jadi inya baibadah itu badosa. Karena aku nang baibadah, aku nang sembahyang, aku nang puasa, aku nang bahaji baumrah, aku nang basadakah, bajakat basadakah. Nah, aku ada. Maka bila aku ada badosa. Nah, itu. Mbah, siapa nang ada? Jangan saurang ada. Siapa? Allah Ta'ala nang ada. Jadi nang sembahyang puasa itu Allah Ta'ala, nang bahaji baumrah itu hakikatnya Allah Ta'ala, nang bajakat basadakah itu hakikatnya Allah Ta'ala. Aku kada ada, Pak. Nah, itu tuh baru kada menyekutuakan Allah Ta'ala di dalam beribadah. Itu dulu ibadah. Dan itu di luar isem ibadah pun, amun kita melakukan itu, ngarannya ibadah jua. Ibadah batin ngarannya. Maka jalan nang kadua, handak menuju Allah Ta'ala, bisa menempuh dengan cara jangan menyekutukan Allah Ta'ala, nang disebut dengan syirik khafiyul khafi, nang sangat-sangat samar. Ya, wujud saurang ada. Kalau nang tadi bulikakan ke Allah Ta'ala semuanya, ini kisah Allah Ta'ala. Nah, ini saurang kada bisi wujud. Saurang kada bisi wujud. Anu, bila saurang bisi wujud, masih ada syirik. Jadi saurang kada bisi wujud, wujud Allah Ta'ala aja nang ada. Artinya menghindari syirik khafiyul khafi itu jalan jua untuk menuju Allah Ta'ala. Nah, kaina selanjutnya nang katiga, kisah Nabi Musa kaina. Subhanakallahumma.